Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан айыкъда болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтып билдирирге излейбиз. Саулукъ сакълаучуланы, врачланы, хирургланы, битеу медицина къуллукъчуланы байрам кюнлери кенг белгиленди. Бизни къралыбызда бюгюн бушуу кюннге саналады. Уллу Ата джурт къазауатны башланнган кюнюнде ёлген джигитлени эсгередиле. Республиканы аралыкъда джюреклери ауругъанлагъа джангы кардиодиспансер ачылды. Къарачай-Черкесияны «За заслуги» деген медалы бла Россияны суратчыларыны союзуну алтын медалын джюрютген Бостанланы Сосураны джашы Магомет арабыздан кетди. Къарачай-Черкес Республиканы парламентини алтынчы созывыны 39-чу кёзюулю сессиясы ётдю. Анда талай соруугъа къаралды. Социал джаны бла юч эмда андан кёп сабийи болгъан юйдегилеге туугъан кюнюнден башлап школну бошагъынчына кърал джанындан болушлукъ этиу законнга къаралады. Андан сора да бизни республикада хар бир адамгъа эм азы бла бир ай джашарча ачханы кёлтюрюуню эмда башха соруулагъа къаралды. Черкесск шахарны Джарыкълыкъ къаласында медицина къуллукъчуланы санагъат байрамларын кенг белгиледиле. Сыйлы атла бла тамадаланы джылы алгъышлары, махтау грамотала бла саугъаладыла адамланы саулукъларына къайгъырып, кёп джылланы ишлеген медицина къуллукъчулагъа. Анда Халкечланы Зумрат да болгъанды. Адам улугъа эм багъалы зат ол саулукъду. Алай эсе уа саулукъ сакълаучула бизни джашауубузда эм бек керекли адамладыла. Хар джыл сайын да бютеу къралыбызда кибик бизни республикада да ол байрамны кенг, ариу белгилейдиле. Черкесск шахарны Джарыкълыкъ мекямында медицинада ишлеген адамланы алгъышладыла. Республиканы правительствосундан, парламентинден, министерствосундан махтау грамотала бердиле. Аны бла бирге республиканы махтаулу врачы эмда саулукъ сакълауну махтаулу къуллукъчусу деген атха кёп адамны тыйыншлы кёрдюле. Ишлерине толу берилген, къыйын болса да сайлагъан джолларына сокъуранмай, тутхан санагъатларын махтаулу, джууаплы бардыргъан адамланы ичинде республикада айтылгъан терен билимли доктор Мекерланы Фатима да бар эди. Талай джылны ол ауругъанланы багъады, ишин иги билгени бла адамладан бюсюреу, сый да табады. Республиканы больницада эм уллу отделенияланы бири терапиягъа башчылыкъ этеди. Бизни миллетибизни атын махтау бла айтдыргъан, республикабызгъа сый келтирген медицина къуллукъчула кёпдюле. Аллай адамланы бириди Къарачай-Черкес Республиканы махтаулу врачы Байкъулланы Борисни къызы Мекерланы Фатима. Ол джашауун 40 джылгъа джууукъну ауругъанла бла, медицина бла да байламлы этгенди. Фатима, ма ол заманны ичине былай бу медицина джолун сайлагъаныгъызгъа сокъураннганыгъыз болгъанмыды? Зумрат, бир кере да, бир минутну да сокъуранмагъанма. Аллахха шукур дейме, мен сабийликден кесим медицинада ишлерча детский саддан аллай умутум бар эди. Аны ючюн айтама, Аллахха шукур, бир Аллах болушханды, атам-анам болушханды, юйдегим болушханды. Но самое главное, ол адамла мени бла бирге ишлегенле, хаманда билек болуп тургъанлары, аны бла бизни ишибиз къыйын болгъанлыкъгъа, адамгъа джарагъан ишди. Аны бла ма бу даже ковидни заманында да кёргенсиз да, адамгъа эм багъалы ол саулукъду. Аны бла ма бу бизни медицинский праздниги бла барыгъызгъа да теджейме, тилейме, Аллах саулукъдан айырмасын хар биригизни. Бюгюн бу аламат залны ичин адамланы саулукъларын багъыуда кёп джылланы ишлеген, усталыкъларына кертилей къалгъан адамла толтургъандыла. Республиканы аллында тургъан адамла джыйылгъанланы байрамлары бла алгъышлап, джылы сёзле айтдыла. Бу эки джылда ковидни заманында медицина къуллукъчула къыйын заманланы ётдюргендиле. Госпитальлада ишлеп, ауругъанланы бакъгъандыла. Туберкулёз больницада, госпитальда да кёп ауругъан саулукъларын бакъгъанды. Къарачай-Черкес Республиканы туберкулёз диспансерге тамадалыкъ этген, уллу иш сынамы болгъан медицина бла джашауун байламлы этген Байрамукъланы Ысмайылды. Кетген эки джыл бек къыйын джылла болдула. Ковид деп къыйынлыкъ салды бизге, болгъан миллетибизге. Ол себепден не айтсакъ да, врачларыбыз, къалгъан къуллукъчуларыбыз бек кюрешдиле, мардасыз, аямайын кеслерин, кёп адамны аякъ юсюне салдыла. Ма бюгюн бизни профессионал дейле да, кюнюбюз да, Аллах къалгъан джерледе ишлеген медицинский работниклеге да Аллах кёп саулукъ берсин, насып берсин. Тутхан ишлеринден къууанып джашаргъа Аллах насып, игилик берсин. Республиканы махтаулу артистлери джыйылгъанлагъа кеслерини джырларын саугъа этдиле. Алкечлени Зумрат, Урумов Ислам, «Джангылыкъла». Хурметли джамагъат, бусагъатда рекламагъа къарагъыз, андан сора бериулерибизни бардырлыкъбыз. По 17 июля в Кисловодском цирке спектакль «Клоун». 296-58. Категория 0+. Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. «Оконный комбинат». 8 938 333 90 00. Современная онкология активно развивается. Нам становятся доступны новые методы лечения. Однако ключевым фактором успешного лечения по-прежнему остаётся выявление заболевания на ранних стадиях. Как найти счастье в выбранной профессии? Получить реальное образование и стать крутым специалистом. Ставропольский кооперативный техникум. Знание с нами, будущее за тобой. Всероссийская государственная телевизионная и радиовещательная компания представляет: Чебоксары. С 13 по 15 июля 9-й Всероссийский фестиваль «Человек и вера». Медиафорум о сохранении духовно-нравственных ценностей, культурных традиций страны. Приглашаем к участию журналистов теле- и радиокомпаний. Приём работ до 20 июня. Подробности на сайте чгтрк.ру. От каждого выданного чека уплачиваются налоги. Требуя чек, ты способствуешь сокращению размеров теневой экономики и пополняешь бюджет своей страны. Требуя чек, ты проявляешь патриотизм. Твоя страна — это люди, которые в ней живут. Благодаря налогам в нашей школе сделали ремонты и оборудовали классы новейшими технологиями. Благодаря налогам я могу получать пособие по уходу за ребёнком. У нас есть возможность развивать качество медицинских услуг. Своевременная уплата налогов обеспечивает стране безопасность, финансовую стабильность и развитие экономики, а значит, делает счастливыми её граждан. Уважаемые граждане, доводим до вашего сведения, что на территории Карачаево-Черкесской Республики работает Госюрбюро, оказывающее бесплатную юридическую помощь гражданам, относящимся к льготным категориям, в случаях и в соответствии с Федеральным законом о бесплатной юридической помощи в Российской Федерации. Вы можете прийти на личный приём в Черкесске по улице Красноармейская, 33, обратиться по телефону 28 00 56 или оформить электронное обращение на сайте gupkchr.ru. В эфире Радио России Карачаево-Черкесия. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны — Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населённых пунктах. Бизни къралыбызда бюгюн, июнну 22-си, бушуу кюннге саналады. 81 джыл толады Уллу Ата джурт къазауат башланнганлы. Халкъ эсгертмелени къатларына барып, бизни эркинлик джашауубуз ючюн джан бергенлени атларын эсге тюшюрюрге гокка хансла саладыла. Бизни къралыбызда бюгюн бушуу кюннге саналады. 1941 джыл июнну 22-синде сагъат 4 бла немец фашистле бизни къралыбызгъа чапхандыла. Уллу Ата джурт къазауат башланнганды. 4 джылдан асламны баргъан къазауатда 28 миллиондан аслам адамыбыз ёлгенди. Хорламны келтирир ючюн баргъан ачы урушлада бизни халкъыбызны уланлары да джаула бла къаты сермешгендиле. 16 мингибизден 9 минги джанларын, къанларын аямай, джигитлик этиб, къанлы тюзледе къалгъандыла. 11 адамыбызгъа Совет Союзну эмда Россияны джигити деген сыйлы ат берилгенди. Бу кюнледе да Украинада баргъан урушлада лётчик джашыбыз Боташланы Къанаматха Россияны джигити деген ат берилгенди. Бюгюн Джёгетей Аягъы шахарны урушлада джан берген эсгертмесини ёмюрлюк отуна гокка хансла салдырыргъа, бютеу джашауларын къралыбызны законун, джоругъун, миллетибизни тынчлыгъын сакълай ашырыб баргъан МВД-ны ветеранларыны тамадасы Орусланы Умар бла Каппушланы Назир келгендиле. Аланы да Уллу Ата джурт къазауатха талай адамлары къошулуб, джигитлик этиб джан бергендиле. Къыйналыб турабыз бюгюн-бюгече да келмей къалгъан къарнашларыбызгъа, келмей къалгъан адамларыбызгъа, эгечлерибизге урушдан. Атамы уллу къарнашы Каппушланы Нори ма келмей къалгъанды, без вести пропавший болуб. Бюгюн да билмейбиз биз аны къайда болгъанын. Барыбыз да къыйналыб, къаллай бир миллион адам кетгенди. Ма бу Кавказдан да къаллай бир минг адам кетгендиле о дуниягъа. Аллах джандетли этсин аланы да, барын да. Билиб турабыз, биз унутурукъ тюлбюз. Бюгюн-бюгече да хар кимге айтыб, хар ким да, школда да, баргъан джерибизде да айтыб турабыз, ангылатыб турабыз. Бу урушну унутмайыкъ деб. Мени да ана джанымдан эки къартата, ата джанымда да беш къарнаш болуб, бешисин да Къызыл Къаладан чакъырылыб, бешиси да баргъалла. Аланы ичинде Ибрахим, Абдулла, Джанболат сау-эсен къайтхалла. А эки къарнашы Абукерим бла Джанибек без вести пропавший деб, ма бюгюн да не аты-чуу джокъ. Абукеримни бир немеси чыкъгъанды энди, аны да излей-излей Абукеримни ёлген къагъыт чыгъады анга. Биз да къарт аталарымдан, аладан кёрген, мени къарт атам 73-чю джылгъа дери къазауатны ётюб келген адам, кеси юретген, кеси кёргюзтген. 22-чи числосу июнну бек бушуу, къыйын числоду. Ол миллетге, къуру бизни миллетге джетмегенди, ёз къралгъа джетгенди. Бу бушуу кюнню да унутмагъанлай, бюгюнлюкде сабийлеге школлада ма бу кюн не бла болгъанды, къайдан башланнганды, аны хаман айтханлай кюрешебиз. Къазауатны киши излемейди. Къазауатны Аллах этмесин. Ма бу алайда ауушхан адамлагъа ма бу гоккаланы алыб барыб, былай бир салайыкъ. Кесибизге бир кёлюбюзню иги этейик муну бла хоть деб, аны ючюн бара турабыз. Сый бериб, аланы аты бла бара турабыз биз да ма бюгюнлюкде. Ол бизни ючюннге ма бу джерни бизге сакълаб джан бергенлени барын да аты бла салыннган ма бу памятникни эсгертмеге бара тургъаныбыз, аланы сыйын кёрюб, аланы сыйларын неме этерге барабыз. Ата джурт кимге да багъалыды. Аны тынчлыгъын, рахатлыгъын сакълау хар бир адамны да борчуду. Тынчлыкъ, рахатлыкъ болсун джер юсюнде джашагъан миллетлеге. Цоцаланы Ахмат, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». Мындан алда республиканы больницада джюрек аурууланы багъаргъа эмда ачыкъларгъа да болушхан кардиодиспансер ачылды. Ол къууанчдан Халкечланы Зумратны репортажына къарагъыз. Республиканы больницада къуралгъан къан тамырланы бакъгъан аралыкъны базасында адамла кёб джылланы сакълагъан кардиодиспансер ачылды. Ол быйыл 16-чы майдан бери ишлейди. Къууанч халда аны медицина къуллукъчуланы байрам кюнлеринде ачдыла. Бери республиканы правительствосундан, парламентинден, саулукъ сакълауну министерствосундан, аны бла бирге республиканы ичинде больницалагъа тамадалыкъ этген, уллу иш сынамлары болгъан медицина учрежденияланы баш врачлары да келген эдиле. Бери келген сыйлы къонакъла бу ишни уллу магъанасы болгъанын чертиб сёлешдиле. Аны бла къууанч халда къызыл лентаны да кесдиле. Одна сторона разрезана, вторая тоже. Аплодисменты! Бу диспансерде талай врач ишлерикдиле: кардиолог, аритмолог, кардиохирург, къан тамырланы бакъгъан хирург. Былайгъа келгенлени ауругъанларын тинтиб къарарча кёб тюрлю оборудование барды. Джюрекге УЗИ, джюрекни къалай ишлегенин кёргюзтген электрокардиограф, аны бла бирге монитор. Аны тышында да дохтурла кёп тюрлю джангы оборудование сакълайдыла. 16 майда ачылгъанды. Миллет инджилмезча, районлагъа бармазча, къыйын ауругъанла былайгъа келелле. Биз алагъа УЗИ этебиз, монитор салабыз. Керекли болгъан операциягъа мында джатдырабыз, алайсыз квотала этиб ашыргъан этебиз. Былай ачылгъынчыгъа дери да неотложная кардиологияда 2010 годдан бери ишлейме. Отделениябыз къыйын отделенияды. Бизни отделенияда болгъан тяжёлый инфарктныйле джаталла. Бу отделенияны, чтоб ол инфарктныйле былайда кесибиз теперь диспансерный учётда тутарыкъбыз, кесибиз дарман джазарыкъбыз, и дарманланы выдавать этерикбиз. Бу диспансерге джюрек бла байламлы къыйын ауруулары болгъан адамла келиб, саулукъларына къаратыргъа боллукъдула. Керекли дарманны мында дохтурла алагъа буюрадыла. Былайда ишлерине иги билген уста дохтурла ишлерикдиле. Он абсолютно необходим, абсолютно, я уверен, будет эффективен. Он эффективен, во-первых, с первых дней своей работы. Уже начали поступать больные на плановые операции аортокоронарного шунтирования, больные аритмологические, уже идёт отбор. Также будет преемственность послеоперационная. Что у нас было? У нас была хорошая, классно организованная ургентная помощь. Помощь в состоянии катастроф, там, инфарктов, инсультов. Но правильно развивать и делать, конечно, превентивную профилактическую помощь. И кардиодиспансер, конечно, в борьбе с артериальной гипертензией, с нарушениями ритма сердца и с другими острыми патологиями, не острыми, а именно тяжёлыми патологиями хроническими, именно это даст качественный скачок. Бу кардиодиспансерни республиканы джамагъатына уллу магъанасы, файдасы да барды. Бюгюнлюкде ауругъанла джер-джерге джюрюмей, бир диспансерде саулукъларына къаратыб кетерикдиле. Халкечлени Зумрат, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». Бушуу хапар. Бютеу джашауун культура бла искусствону юсюнден студентлеге дерсле бериб ашыргъан Къарачай-Черкес кърал университетини устазы, Бостанланы Сосураны джашы Магомет арабыздан кетгенине уллу бушуу эте, джууукъларына, юйдегисине къайгъы сёз беребиз. Аллах рахмат этсин. Магомет уста суратчы эди. Аны бла къалмай, студентлерин да кесини усталыгъына юретиб, ёсюб келген талай тёлюню да джашауну кенг джолуна чыгъаргъанды. Кеси да Азиядан къайтхан заманыбызда институтда сурат-графика факультетини биринчилени арасында бошагъанды. Халкъыбызны белгили суратчысы Хубийланы Вениамин аны иги таныйды. Биринчи 1967 джыл бирге кирген эдик бери худпрофха. Конкурс уллу эди. Конкурсда 9-10 адам бар эди бир оруннга. Грузиядан келелле, Армениядан келелле, Кабминмот система барды да, ол линия, андан келелле. Магомет бек аламат бериб алай кирген. Пленэр чотха бир да бек сюе эди. Табигъатха, Макъаргъа, Домбайгъа, Тебердиге, Архызгъа дегенча, аллай джерлеге барыб, аллай джерледе бояу бла, ну, живопись дейле да, аны бла кюреше эди, бек ариу табигъатны ариу сала эди. Фахмусу уллу эди, уллу эди, адамлыгъына айтыб да къолундан келмезча бир иги адам эди. Аламат адам. Суратларыны джер-джерде кёрмюшлеге салыб турду. Кандидат наук да болду. Член Союза художников России да болду. Алай бир кесини башы бла, акъылы бла, къыйыны бла болду. Бостанланы Магомет устазлыкъ ишин бардыргъан бла биргелей чыгъармачылыкъ ишин да бардыргъанды. Аны суратлары халкъла арасы выставкалада алчы орунланы алгъанды. Ол ахыр кюнюне дерсин къолундан карандашын, бояуларын да тюшюрмей, суратла салыб тургъанды. Ма былайда окъугъан, худграфны бошагъан, бусагъатда Институт культуры и искусств дейле, аны бошагъан бир студент къалмагъанлай, бир окъугъан къалмагъанлай, аны къолундан чыкъмагъан джокъду сохталадан. Мен кесим да аны къолунда 5 джылны окъуб алай чыкъгъанма. Бизде худграфны бошагъан, институтну ректору да болуб, проректорла да болуб ишлеген джашла аны къолунда окъуб чыкъгъанла. Кёб къыйыны кирген къарачай миллетни ичинде онглу джашланы бири эди. Аны тышында уллугъа уллуча, гитчеге гитчеча, адамлыгъы уллу болгъан, миллетин бек сюйген, табигъатны бек сюйген, кёб тюрлю фахмусу болгъан аллай адам эди. Джырлагъан да эте эди, тепсеген да эте эди. Джашлыгъында тепсеб да тургъанды ансамбльде. Андан сора ма былайда джыйылыула болсала, джырлаучула бла бирге макъамы да ариу эди, джырлагъан да эте эди. Сора адамны бир джарсыуу болса, инджилгени болса, айтханымча, уллугъа уллуча, гитчеге гитчеча джан аурутуп, оноу этип, баргъан джерингде, джюрюген джерингде, бушуу джерге барсанг, алайда тамадалыкъ эте эди. Къууанч джерге барсанг, алайда тамадалыкъ эте эди. Ким бла да келишген, бир да онглу, кесини да ариу халиси болгъан аллай бир адам эди. Аллах ол дуниясын кенг этсин, Аллах рахматы бла къарасын. Магомед Сосранович мени устазым эди, ол бек джарыкъ адам эди, бек кёп затха, как суратчыча юретген эди, студентле да бек сюе эдиле, биз да ёлюп кетгинчисине дери хаманда да айтханына тынгылап, ол этерге излеген затланы, ол биз этсек излеген затланы этерге кюреше эдик. Биз аны унутурукъ тюлбюз, былайда окъугъан сабийле да унутурукъ тюлле. Университетни ректор болуп ишлеп тургъан Къарачай-Черкес Республиканы махтаулу илму къуллукъчусу, устаз суратчы Тамбийланы Бурхан аны бла бирге окъугъан, ишлеген да этгенлей тургъанды. Ол бизни окъутхан да этди. Андан сора биз бошагъандан сора былайда ишге да чакъырылындыкъ, былайда къалдыкъ, бирге да ишлей эдик. Биринчи аны адамлыгъын айтыргъа излейме. Ол бек уллу адамлыгъы болгъан адам эди. Данашланы Мусса, бек аламат устаз ол да, Хубийланы Ахмат, андан сора Кипкеланы Мустафа, мен да олайым, хоншуча кирейим да алайда, Ёзденланы Альберт, Абазалыланы Магомед, художник, ол бизден тамадаракъ эди. Ма ала бирге джыйылып, былай, къайдам, искусствону юсюнден да, джашауну юсюнден да, тарихни юсюнден да кёп тюрлю хапарла айта эдиле. Ала бизге кёп тюрлю затла бла болушхандыла. Ну, кетди арабыздан бек, бек аламат адам. Ол бизге, это, кёп заманны эсибизде турлукъду. Ол кюн сайын керек болуп турлукъ адамны болмагъанын кёрсенг, хо, ма бусагъат келеди да, ма бусагъат ма бу мюйюшден чыгъарыкъды деп алай. Джарыкъ адам эди. Джуртун сюйген адам эди. Сёзде айтып къойгъанча деп тюйюл, сурат салгъаны да. Ол бизни джашауубузгъа алай киргенди, ол чыгъаллыкъ тюйюлдю, ол бизни бла бирге кетерик затды. Халкъыбызны белгили уланы, Ата джуртну аллында «За заслуги» деген медальны иеси, Россияны суратчыларыны союзуну алтын медалын алгъан, Къарачай-Черкесияны махтаулу суратчысы, Лермонтовну медалына тыйыншлы болгъан белгили суратчы Бостанланы Магометни джатхан джери джумушакъ болсун, кенг болсун. Чотчаланы Афхат, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». Республиканы аралыкъда медико-социал экспертизаны мекямында джыйылыу болду. Анда ишлеп неда ауруп сакъатлыкъ тапхан адамлагъа болушлукъ этер джанындан конференцияда сёз барды. Андан бу сюжетибизге къарагъыз. Ишни кёзюуюнде неда кёп джылланы ауруп сакъатлыкъ тапхан адамлагъа таплыкъла болурча кёп тюрлю мадарла этиледи. Аланы бири да электрон джаны бла да ишни бардыргъан кёзюу. Кърал неда медицина джаны бла быллай ишни дженгиллетирге себеплик мадар берген электрон системады. Кёп тюрлю учреждения бла организацияланы болушлукълары бла къысха заманны ичине этерге боллугъун чертдиле конференцияда специалистле. Бу ишде кёп джылланы ишлеген, сынамы уллу болгъан Ижаланы Файруза инвалид адамны томла бла къагъытларын джыйып, къарап, аланы да архивледе сакълагъан къыйын болгъанын чертеди. Бюгюн бизни республикабызда медико-социальный экспертизаны башчысы Аргунова Зулейда Мухамедовна ишни юсюнден уллу джыйылыу этгенди. Ол джыйылыугъа келгендиле бизге къонакъла Москва шахардан, федеральный бюродан, Центр документальныйден тамадасы Лесина Елена Викторовна. Аны бла бирге Москва шахардан келгенди федеральный бюрону главный аналитики Попов Сергей Викторович. Хоншу регионладан да кёп адам келгенди бизге. Тамадала, медико-социальный экспертизаны тамадалары Ставропольский крайдан, Кабардино-Балкариядан, Дагестандан, Северный Осетиядан. Андан сора да ол адамла, кёп адам выступать этгенди. Кесибизни республикадан келгендиле бу джыйылыугъа министр здравоохранения Шаманов, андан сора замминистра здравоохранения, болгъан районладан КЭКлени тамадалары, и бу фонд социальный страхованиядан адамла, пенсионный фонддан адамла, Московскийден «Забота» детский домну тамадасы, барысы да ма бу Бюгюн джыйылыу аны юсюнденди, чтоб бизни республикада миллетлеге, хар языкда ауругъанлагъа, инвалидлеге, ну, былай керти ангылатырча, чтоб адамла юйден чыкъмай, ауругъанла кёпдюле, аякълары болмагъанла, кёзлери кёрмегенле, къайдам, кёп тюрлю къыйынлыкълары болгъан инвалидле кёпдюле. Ала юйлеринден чыкъмагъанлай, хар затны билип, ангылатып, чтоб бизни правительство ол керек органланы барысын да немеге салып, ну, билдириуню салып алагъа айтырча, что адамланы къыйнамагъыз деп. Ма муну барысын этгени бизни тамадабыз, башчысы, ма бу медико-социальный экспертизаны тамадасы ма аны ючюн кюрешеди. Москвадан да адамла келип, инвалидлени разылыгъын табаргъа. Къралыбызда кибик, бизни республикада да урунууну эмда ишде чарпыуланы юсю бла сакъатлыкъ тапханла адамла кёпдюле. Алагъа бюгюнлюкде кърал джаны бла уллу болушлукъ этиледи. Топчуланы Ахмат, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». Озгъан кюнледе Ташкёпюр элни джангы ишленнген джарыкълыкъ юйюне элчиле бирден разы болуп, Къарачай-Черкесияны махтаулу культура къуллукъчусу, къобузчу къыз Алакайланы Апалистанны атын атадыла. Джарыкъ байрамда Джанкёзланы Медина да болгъанды. Бютеу джашауун халкъыбызны культурасын кёлтюрюуде ашыргъан Алакайланы Апалистан миллетни арасында аты Апай, къобузну къолуна алса, аны тиеклерине джан сала эди. Апалистан джарыкълыкъ ишле бла кюрешгенли бек кёп тепсеу группа къурагъанды. Аны бла да къалмай, кеси къобузда согъуп, джаш адамланы тепсерге юретгенди. Ишин бек сюйгени, тикрал билгени бла элде, районда сыйы уллу болгъанды. Ол затха шагъатлыкъ эте, бюгюн Ташкёпюр элни джарыкълыкъ юйюне Алакайланы Апалистанны атын атадыла. Саулай джашауун бу культурагъа ишлегенди, белгили къобузчу болгъанды, кёп сабийни юретгенди, школда да ишлегенди, тепсерге да юретгенди, къобузда ойнаргъа да юретгенди. Вот аны аты бла атаргъа излейбиз дом культурабызны и мемориальный доска да ачабыз аны аты бла. Саулай эл да ёрге туруп, барысы да аны аты бла атарыбызны излеген элле бу дом культураны. Барыбыз да биргелей бу мероприятияны этебиз бюгюн. Къууанч байрамгъа кёп адам келген эдиле. Аланы арасында джамагъат-политика къуллукъчула, Къарачай шахарны администрациясыны къуллукъчулары, ташкёпюрчюле, тенглери эмда джууукълары. Апалистанны юйдегиси да аны ызы бла барып, джарыкълыкъ ишлени сайлагъандыла. Эки джаш да тепсеу ансамбльле къурап, атларын къуру бизни республикада болуп къалмай, аны тышында да кенг айтдыргъандыла. Къарачай миллетге, элибизге бек сау болсунла. Немени, сельсоветни тамадасы Къараланы Марат, Майкенни джашы, сельсоветни депутатланы, аланы решениялары бла, ма бу Апалистанны аты бла атайыкъ клубну, кёп къыйыны барды деп, сау болсунла, ала башлагъанла ма бу джумушну, аны бла атагъаныбыз былайда. Апай ишлемеген, Апалистан этмеген былайда культурада къалмагъанды. Весь республикагъа айтылып тургъан уста къобузчу эди. 130 мелодияны ойнай эди, тартыуланы, хар тартыуну аты бар эди. Даже герой Богатырёв Харуннга этилген тартыулары бар эди. Осман Касаевге этилген тартыулары бар эди. А культураны ичинде, ма былайда, элни ичинде, Апалистан юретмеген, мени анам тепсей хазна адам къалмагъан тепсерге. Мени да ол юретгенди, къарнашымы да ол юретген эди. Ма бюгюннге дери сахнада ишлейбиз. Аллаху Тагъала элиме да къурман садакъа, сау болсунла, ма бюгюн мени анамы сыйын кётюрюп, ма былайгъа джыйылгъанларына. Ай медет, бюгюн фахмулу къызыбыз Алакъайланы Апалистан бизни арабызда джокъду. Алай а этген ишлери ёлюмсюздюле. Ол тепсерге юретген джашла бла къызла бюгюн устазлары кёргюзтген, юретген затланы джашауда хайырландыра, джаш тёлюге бередиле, миллетибизге сый-махтау келтиредиле. Джанкёзланы Медина, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла», Къарачай район. Багъалы къараучула, биз муну бла джангылыкъланы бошайбыз. Сизге игилик, ашхылыкъ теджейбиз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Бюгюн Къарачай-Черкес Республикада джауунлуду. Орта тергеу бла кюндюз 18-20 градус, кече уа андан тёбенди, 10-15 градус боллукъду. Тау районла суугъуракъды. Черкесск шахарда къысха джангур джауарыкъды. салкъын аяз да барды. Алай болса да, 24-26 градусха дери джылылыкъ сакъланныкъды. Кечесинде уа 13-15 градус боллукъду. Таулагъа солургъа баргъанланы МЧС-ни къуллукъчулары сакълыкъгъа чакъырадыла. С 18 июня по 17 июля в Кисловодском цирке спектакль «Клоун», посвящённый столетию Юрия Никулина. 2-96-58. Категория 0+.